Audio Jungle. Gardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Ingdeng krepli Mohamaya hempu arna mapan karchupon. Matijong ni pai kret rock arni lakha krepo Mohamaya constituency ke parlo Mohamay anglong aklam along hempu Mohamay arna mapan kikroy arat atum ingdeng krepli Mohamaya hempu arna mapan karchupon. Adap apor malong pentang cheng ponsi aningkan bangasum thak thak si peneng lethota Mohamay anglong aklam along Mohamay hempu arnam alama pangjar ponsi bangso karcho arni along Mohamay arnam phi ka cheteron pia phan sitame kangthom karni lapen kachoro asai sitame deng ponlo lapen bangso karcho arni along Mohamay arnam phi ka cheteron pi aphan chardom chardisi sai sitame deng pon dokmoka pen vai song terang Karbianglong news nilirong ke deportimo nili ke dua timbang itu deportimo kasi pini nili tum dak Mahamaya ang phang mate Mahamaya ang kangpen asengkan bang ason dak hak peneng asengkan stami karcho lapsong dino kasi penengan ke ningkan krip clean ang choklo labang so karcho kasi nili tum karcho pon lapen nili tum kasawai pon lapen nili tum kardom kaning ripon alam thibang la pekhan no nili tum aphan kisung pen ke pajok nili tum kisung lapen nili tum kisung ke pajok pon MP lapen pi Mahamaya nam phan nili tum chiki pon no asi akhai tin lapen adhorom tin lapen ajutang tinalong stami chiki ka charchung ba ke tum kenai so athe ili tum sukar biasa tumke kaciki leben ke charchung bangke abang putin stami dure sonda taksi nili stami kesu pen ke jok kisung pen ke jok ke phi Mahamaya arna mahin pen nili phantami som surya kisung stami nili hana pa jok pongno sila sonda taksi penengan ke indeng krip kri an nang chok edlo e phi Mahamaya na maphan karcho la sila bang so karcho long nili hin pen stami nanga cha than dunji mate nanga pachini dunji alam thibang la pekhan no nili asekan bang tepen anikan bang stami nili tum charchu bom choswai bom wang bom no si labang sukar chu labang sukar swai long nili tum bidi surya bang ke ni tum thek chini ni bon stami phia hin kan si than pon no pasi phi than pon pen si i phi si tum phan tham si nili tum ipi ana maphan archu lote sawai lote ili tum pirthia dangalong akisung jokji lapen ili tumalong nangke chitong avura krempens chenglok lapen pirthia long tumalong chithana kokla hi soitan stami jokji silabang soket jok ji polodang te nali tum charchu nangji arna maphan chongduk nai arna maphan chuning ri nangji arna maphan e tum mira lege sangwet pen stami mamiluri swet pen stami ili tum archu nangji silabang so karchu nangji punang than pena joksi nilitum peneng an ke ingdeng krip phi an karchu laposong deng an lo kasi nililam an padingu ilo kasi nililam phelan si khot khotia long SBBL ahele bong nilapen amu kereng isi amu ke joy isi ke longpon matijong ni phaing gora pho arni ada por phai kebra achitim apor malom khot khoti police station ke parlo raikom sai khiatum joy pen berta longsi balijan ti state malom kiri kakuruk asai dengsi sa ajo sa arong arum along thoila bosta pen telombe kapatu joy SBBL ahele ibong kelongpon sonsi por phai ke thomra achitim apor malom tebok het joy pen berta long thusi kiri kakuruk asai deng thusi raibasti karagao aramajo alongta thoila pen telombe SBBL ahele longpon thulo lapen hele amu kereng isi lapen amu ke joy isi longpon labang so ahele naga khia tumsi kapatu ta hai pusi raikom sai khia tumpen honthepon labang so kiri kakuruk asai ke dengpon C20 BN CRPF UC ASI GD Mohanlal SC GD Balwant Singh AW Civil Police Khotkhoti PS SI Sorgiari ASI Arun Nath IC Karagao PP atumpensi nonama chepari dengpon bukajan pen sarkorube Karbianglong news Lakha Krehini Phuloni constituency ke parlo Loring Thepi mini stadium along ingdeng pli Lakha Krehini Phuloni MSC Cup 2022-23 apharman ke pangchengpon
Lason si matijong ni phaing kora truck arni karbi atumta kecharli lapen ke pathua hinta akedang sot lapen paprang dun nang jipupen loring thepi mini stadium along ingdeng pli MSC Cup football tournament knockout 2022-23 apharman pathu pon pedulu labang soke pathu pon lake rongkot mati khula PS lapen digholpani PS atum pensi MSC 2022 apharman pathu pang chengpon lapen labang soke pathua long gol chipi det pen ajok penalty pen rongkot mati khula PS gol pli lapen digholpani gol ke thom rongkot mati khula atum pensi chepahai pon lapen labang swalong alohiaman pen kache tongdut MLA Dorsing Ronghang Phuloni constituency EM Kangbura Kiling Karbi Anglong Sports Association President Kong Longkro VDC Chairman Dhoni Ronghang Phuloni Lamps Chairman Bidya Singh Rongpi lapen Mohila Morcha ST Morcha tum chetongdun Phuloni pen Oruning Tikathor Karbi Anglong News Sikap ke pati bangke emisi kap ke padu abangal halo je itu makai tu Karbi Anglong Sport Association lan se patrang ye phan lan se pathei phan sini tu ke matha la se pini emisi kap kan itu kon ya halo la se people si people na ko ma pu bangal halo na tu mon pida china ko non o ni tu ba tu thelo national international long kwan ma munit tu ke patrang un na theglong lo la sona khela atum phan lanan si mane ador gipi la so ador bang tum yong si long no pute akhinu karilo la si nik na pini pen ke la so mi sikap bang ke cheng pon ke la la si monon pita na tu na mathanon lan su se akhai itu akhai tu ka patrang si pini bang ke ni tu la so la bang